gateba amaria mangara kisi na amaria Banyamira no mungu kwa no maana. It is true. It was in the public domain. Nerugo kwa tena. Ingoro je nyombe to gaje ko atalia to gaje te atalia maria Banyamira. Ingiro ta ko ribi asara se ito ni to sikuto te wono twaro siri account. Na woto na wotigara ali to no kwa ne yanda kambe minde bike. Igo what I'm saying nigendo ke abana inchi baroche kero ina lero kuruambe na gatari kunyamira abana inchi mba abange no abaja konra buone no yabuna enda kora ibinyoro byabo bago tebeke to kwenda nyenye kitali ndo kuli to tegenda kora mariyo goga igari ibine bimito to to gosiri abange mbago teba abana babo basomire bakure school mbalikiri mbadete industry chiche Nyamira ekere kiri Nyamira industry chinyale ko bachikulika abantu ororo abana bali baitu tokonya igo norojo so mwene bole moroje no murembe no mukasano be Nyamira ntwiri myaka 5-7 tugokora iriogi tugatika gukora murembe igo tugukwana mange ekigero chikaine ngero chikaine Nyamira mange batebira mabaruko batagete no nyingi no Nyamira kerengo choro Nyamira yaitegara indoro bono tutare kikeruke no nyingi ndagita mabaruka maya ase ebitengo bikoroku chinyagitari chibarabara ibichana bitu bibe part of the development agenda ya Nyamira chichire chito chirabe ndo wika kebirugo wano bochabu na obarali para yoro ndo wika keroko magari ndo gajiti ibintu bire bikokusana bitawende kwa jize ka digatote mokora obuanchene bwanya saya asoko kodra abantu beito amagendro ekere twairuribaga sayo manager yito yabiro omonyonge yake utali wikera ni bintu twamotebeti lakini ngolengere bono iga nera naro je saba Nyamira ndo bago kwana igo tengo kwana mana mange. Mheshimiwa, maybe what is the relationship between a governor amona MCS and could it be the reason as to why Turatebenga there has not been development in Nyamira because of the relationship? Biamono injere serikali itere structure de ki sheria ki maumbile kimobile ngo tena injera tu constitution ya Kenya gote serikali ile igore boro ya gatiga ebo ile kuroku devolved units na chi unit ye chinjiro amachukumu chibwenda bakora ama muraka ali ligorali na ralentru agacha ase chikwerende chi county cheito eyi Nyamira ko bana yemo yabo elierali ase ine county onzo kuligereri obora itu tole Nyamira bono litangani omo rayito anto amwete myakebere asa mwana ali abetali na ya Nyasaye ntogote bapole atugwaja tukamwe myaka 5 tugate abono twamwiriri bagabono turujiri ngwegera arenge bono riri myaka iri na bali komwe na henda na arenge timu iri tangane iri ari bata bamigirwa bondo gatatiga turamorere na ki erenka ya kunyara goikera ekere twamwe nyomberi ko kunyamira iri ugiri kabucha usane kabaro yo kolega asna ba MCM yekagera no emisada deligweta igari yekagera no ene mishare kubora abantu bali budget itali gwetu ekigokora amagendro yekamana kogera no nyengero tugutinenera obutineneri wetu gwekibesa prudent oversight management of resources njachi gokoro yekagera nonye bali bandu bawendo tokonya bagokora oversight ba county executive member gokora oversight ine role yaye ngocho tuli at the national level to what representative ye national level wento gochali se county overall na kibasi yetu gutumiko ibi byonsi imbije tikoba ekereri ibiri yaba ekagera ntwara barabara cyokoro tokarara njagitali chikobora malyogo tokarara insecurity yako nyinge Nyamira tokarara chi project ya wendo ukuru bono gena manga stadium bado no ochire university wano utwara ali obomo boli butaye kero tokwenda no ekero ujo kwana rumora wense twanyora ntoraba MCA babere igabana tayo nyale no babunge tugwati obomo nonye
women of tayari bone mana ko no muchanganyiko to kwana kero mundu agotera kwa yokunga okunga ne kero murai wensa ikire no ikire Nyamira to ko muri kunaki ngibono to katagete tuate bantu to ete binte bike biri bitariko to bosa amaskari ese bakano ega ja kwikira bono ndubu ati magendero mange ari tuatakiri gutwara n'abanyamira ebebesera nko utule kuri national government through division of revenue ne bango ngusangere tole iye koroki nyole umurayi tuna bige tobo mone team yaye tanga magendero na manga korekanire nyami nyole ndiri rusetio bisyachi sebinyoro biri atale bori nabone bikaragite biri byalenta tu orocha abantu bamende ngendo walende bikara gita tukabite babyakire nyama ye byakira ase na diwe nyama ya juziga no ye paleri ya rose tu lero no nelikoli ogo jwika iwezo mugarango mugichore se chiparaji ari cross ne makoli ogo jwika se kwa na makoli eli umuntu naro hotel gutendere bintu boronge ngorora ethics and anti-corruption authority yakire Nyamira ko wata abantu bori ke nyomba yabere miaka chibese chisirito relfu chimiliyoni yange 34 ukuligere limonozo ko yande budget ya Nyamira ndali ko eninye kwana kango cyo chachikura right abantu batewete mbaga achite ebisima azegete bitayo abantu orwete budget bakateba mbaga achite aze chombe chigosibeligu chidip kwana ojoro chidip ligoma njiro chinyinge chibekirwo chibese chachire tore ngoya turi chiyomba ibintu bitayo enga kiri binge ndo kwana kare chikora chire tore kyabana inchi baitunga chibese chachire nande sejitaraje igo bono nyo ndiyo bo bwalingo magendo ngokore kalenge lakini moroboke obo mu bulimbu achite gocha a bit late imitinye tigaleto imitinyange 12 amagana tuike chikora lakini bono kero monto ina ya siasa ya chakire kero monto nalenge tu kuri chikora igo bona mana magendra abekiruka kando nabo araba make naende nabo ora yande nali to gutumia kurusiri chibese isi bintu gete ntoroche amagendra mange twanyairire seseme yemo ya Nyamira nyagitari chichiro chibarabara ndendo wata chibarabara chitenje benda watoka erichene ya Nyamira igamagendra nalinse obomu bwabolire. We want to see equitable development kwa koru Nyamira ngema turatiga mangana ariga asie serikali ya kolire ya igoro serikali ya igoro ki project njere ya kolire toroje ibarabara njere ya bekere kirabu na ko kirami na koru kinene okurwari mekano chi soge babekere eli bono ndo gotana ni gasie serikali ye gavana igasi ya ene ronde gitekara inago chikuburi chikuri cyata gido chikuburi atene ne Nyamira iga atote binaki inje Mr. Swanso egavana yino mwajolete miaka mone guchikoba 7 ntegete ne 5 ngendo na akolire na kieke na asomire abana wedere basari ya Nyamira county engana iga abana aba atworokie record na agachire stadium elina ereji million sara 100 and almost 100 300 chachiro ese biwanja bire na rentire sironga elina wedo kwana na baraibande industrial park ya bire complete tali kwa gacha kobeke sengenge gweta ni chinyombanke ekinero turagana ki our excellency honorable Kimomi have delivered this as a governor elimu aite chukumu ekinje tingerochi anese abanyamira bantebe mbakerochi right. Asante sana mwish ekero ogendrete gusangana into AMO as AMO andake mwishimo oboni gekero kuligereje county ya Nyamira. What is the biggest challenge county ya Nyamira what biamono ase chinga kinaire gutara Nyamira na natebire for isi miaka nge 6-7 abere kindali Nyamira. Okay. Nyamira wakuntu bwate obonene sana nobo obotaka wabero bonge ngendo tokuruka poverty level chabere chinge Nyamira. Right. Echinji go chaiga obolimi bweito bwakure mbogo kuga echaye itekero tokwire tundu bali esa uriye mbura yatwete epale tali weteka oseta maintain riboronge. Right. KTDA tili konyara kurusia chaye liali enyeire tundu enyeire factory echiko sego
ekere gojo kuyigumambi value ya irenirense yekogera twanyore bonus yenge yekogera gusicha iri tirusugo ya tugutuchari yabe wes bigomori mitaranyore igento akorusi esicha yaye chibesara somere mwana ojeri yakabene extension services ya agricultural extension officers bali bwendo bochari mugondo barore nakyo moremi akoro bolimi bwechae nakia gosimeka litoke liaye nakia gosimeka ebitungu biaye nakia mache ekeremure atule kuri ebitunu gorako benda bakaenda roche eki nkeyo kiagera e system ya kure na ndeni ndeto konyera ninere entangani se manifesto yana gogocheri akabere esomura omuntu yawo chikoni bintu bya kwa rosiri cha avocado chao kwa chire chinyinge kwa bekere mesi yao kwa bekere utungo byao inga yogo chikone no takiro nyole chiro sora oneli endonge kwa kane bangere ya kawaida itali mugoromono wo ikali kwanyora chire yeteyo yo ikali kwanyora no echi liso watigete bintu byao eso tutobegete estima chinyomba chiri chito chitauni chito na chitauni chire chibekiro oboibi bwachire botuko mondo orusire ebintu byao basibyasara byawerere igo ebi byamenteire insecurity yaberere egendo kende kyaberege kumunyamira chinya gitari cheito mbia twarore karoka yachire twarore nyamira keroro twarore chinde chinya gitari chirio mo chinya gitari tali structure yero sitali chinyomba chiri nya gitari wendo twara malio twara barwali twali usafi twali seweka kwanya reriogo ndubendo koreche sabantu baita banga baje sha weere county to bakonye to boro kina kwako gendali nando to nyore nyagitali chiri twarosiri apart from Nyamira yoka level 4 echi chisabu chiwodi chile chi Nyamira chiwodi 20 to beke to twale rifaro hospitals chiroro chinene chigo kolegas ingo tebambe bono guchikeroka yachire bono to kore bintu byo kore koebia abanyagitari barone equipments chiroro gombo bwato bokongwa mangana yechinyagitari nakonyora amariogo tucha bali mubeito amangana education ndona kongaina na sizukuru jeito tuchakere umusingi naro rito guchaka early child development education abari mboito barali abange bali kiro musharo tamanye karento no ryo bwento bakano ise budget yali modali gito musharo gete lakini sinta wakana yendeke ngawo abari mbali babere demotivated kera bali kiro permanent and pensionable igongo saba uchibosi njekingo buli baga nindika bali babe permanent and pensionable na ndembaro seli abana baito bali ibirasi bire modern ese computer chire ase estimere ase masingira mayale ase security abana baito bagosomera niji barabara je no bali bacho kole gasyo chibento begete se bawo chero ko no mari bono na bono kerembule tu na bono tu tiga barabara agatigete gali ya ese mecho uri kala gosobi matunu murosa isa kera para te iriero te gwituka ibindi bintu tu ne gutatu ali tangani egento kiaga tatu abana baito our youth babururu ase bagosoka gochi igo ikatobeke mikakati yokobeka chinda suri Nyamira amatoke rito gutiriwa tuna korusi emetegero toira Nairobi twaira ya chugusegwa sande chi avocado toteme tolete gendo tokoroka industrialization in Nyamira egeri factory chiwa egeri factory chiko bana baitumbali ko egeri factory chiko borro estimanere nto chibarabara nchiboro egere amaje na ikangari egere bintu binyare bigokorekana abantu baito tobaye matumaini tali tobo ubutaka buka endo kende insecurity yabere genda Nyamira kibenda ko address kera kwa mada cases zikuru Nyamira cyabere kirigoro ibitine bikebika bigosama kweli abantu basamba abandi kinyumba ime abandi baita abandi mambe bako watu bona ari gusaba mono guchubosyo injeki ngo ikali ofisi nkwanira na serikali yetu ya Kenya torora abasikali baito security n'iki kibiye cyito kulingana nyumba 10 n'ebitengo binde biribero NSIS na CID bigotaka kumayenge kire ground gito kera abantu mbana goitana tusiri bintu kure binyoro biribite yendo kende chitauni cyito cha corruption miruka na era alingeli to ligete liaga jirista ligete
obuchafu nobore asa abantu babasokera gochimburio gocha kebire gotesemu gocha Nyamira mbono twaro chitaje kubeko gocha gesima tesemu bali para igoro na bintu byagachire gocha mochenu cyakire gocha manga cyose cyasire igoro ari bikin ni ndemo korenta abaeka asiba abana biasara barache banyare kuri by those towns jikolere gendo tokora planning and redesigning them chibe chitown chingia egere tonyale kubika abantu baitu banyorese bakorera ibiasara byabo biya ikintu kyo mweri ndataka ya address uranga gakiro kya kirobe amasingira ito ndoli konya rigereri oroche embule gotu bintu amarabansi pyanda roche alizo bwate chinsoko chisasa tichalinga roche twa rusirio ro twa bikire meteme ngao etali yekugusi nemiringa mura bintu binde asubiri mu bitu twakaburukaniri twabeke meteme ya konsabo ya lenda macha tago tamakoro obwango na maraba lero ndoli bakora go ninteme konenta obo onchole dio bonene tuara abantu bagoikari bagosemia balimi baitu na gitokora tuara abantu bagoikari bakorora naki amasingira ito tuara amasingira menti echabo na bintu bindi byose environment ogutumia egere tatu ebi amaruira asire amangana insecurity asire kera abana kerabaso kirbanyo ndese bacho na kole bintu ebi abande nimbaire bakole egento tukoroka a lot of tree planting in Nyamira conservation of environment or ecosystem egere na baro banyo ndese bagosokera nande babange babe ebikundi birakore gasi ninje. Right. Asante sana mheshimiwa. Mbiamono sana mwancho muligirira na bigo mwancho mutegereri ekero togendete gusange yemo aseyemo no mheshimiwa engineer James Kemoni uyo kuliya ekero kyubo governor imeye county ya Nyamira naye ekero bwate birengereri byago nabo gusanga 92 am aseyemo ilikuwa ni kinga mheshimiwa ligiga ase studio ngokwiraniria naye unyale koba kuguisanika. Mheshimiwa twarorire leaders yabange bagocha to the public bagocha sabanto batebanga ninjemba kolere BCD kogendera nandi kwanyoranga abangi babo kwanyoranga abantaba babayigenire babayiriribaga lakini kwanyora abantu bekero bagasobirugo kwanyoranga they don't deliver kwanyoranga most of the time kwanyora abana inchi aba bakorere kibabere disappointed. Now tell me why Nyamira arakwegene akoyeribaga kobo umugavana bwe county ya Nyamira depending on the way abaraiba bago chafate bango koraturi and they don't do orali abante seye abantu barabaya abantu barababe abantu barabo bali kibalimo abantu barabo bakora ikintu kira cyo bolimo lakini asa abantu asa ibintu byonsi bibirezi mwa kimwanya abantu mbaro bande barabaya kero kundigiririga naya inde birina korera Nyamira weekend ali official tindi ko bikara no ko bande geti chibesa ingo bikoresa uri nyanche ta abantu baito maito bokongwese buchakirete when you empower people right wamino nonyezo kujikorara botuko noyo ko bwate yigari okorara buya nonye kerote keto mundaje umunyagitari yaje kukoruwali nyagitari yawo kero trinity abantu bawo bali boronge nayo kubuka ko bwato mulembe inda abantu bitu mutete ko batebineke umwana yo kemone no umwana ino mukinere Nyamira utali munyamwaka osomere Nyamira omenye Nyamira okuragera ino ojide skuru na ino asimoeterete okulema na ino igintu gyo kamwa makoleire kia no komoire skuru na nyasa omwigorere chinjera chingia obeire gente kia kiraje ko lento obomo na magendro no mulembe Nyamira igo inanate biroboire e vision yane yo bugambi ose chindoto cyane cyo bugambi ubugambi okohebwo korera abantu talibu talio endo roju kuligia mali boso chukoragera na bairi bawo
kine kingo tebera nimbwato gotwereru naende ni nyegenete ese birengereri byane ninyanje tabantu banyamira ndare bagotwara amagendera abana baitu bakororo sana ime bakonyora kigazi uri baitu bakwenda boronge nyagatari kizi kwenda boronge right ekinji gotatuliwa n'omuntu uyu gukora amangano yo kurigiye beza jite kiru umuntu motwereru urigiririe CV yane korumagega history yane ise nabeire kende geyo byasalikiro right urigirire bari bonzi bitoko buri kirogo bono se gucunjwa naki yale baye tukwairiwe kwarate ni ekengu ngina kikere ekene kikere urigirire CV yakiro umuntu ese toruete na wokora buyo mayane akitari ngweto ginde okay na bonda arenda mabare kunyamira abandu baminto nyegene nande ninde tugutigari elieta ligi ya nyamira na twachenjere nyamira twabangere nyamira na arendro mone nyamira na chokere nyamira yabiri ndu yokorukwe county elibone inge ige chich tokoroke county yendo kene bade abandu baminto oborai ninjera wakinire ese waiteire abasanu kwa rosiri na ukumusikanya sae right kubwate ibyo nabagokora amagendero right abantu bamintu mokongoborai naende musabiro mongoborai tigatumera ntokora amagendero mbakorera amagendero ndete ibintu biringo teba kinyagitari kyango namariogo kibaje sistema chiche bijoro bito kitomera ndirari ekiro nyone bese yano musharo limwange to 200 inakogorire soda inero nije bese yane nabwate n'umunyamira kyagere bese limongere goikanyire ndari akora amagendero iri yano mwaka kanire nero tugwendete kuri tari ngendoro indiye yino naende mana kwa tekono maendero tayo alright asante sana mheshimiwa inere tofauti yane n'abantu bali bande ndo kuri gento tutabwati kaliye kiao kalikia bana inchi kerende naende ndakikinde tuchikolenda nyamira ndeta mabaduka korokona ki omuntu okira omotwereru otabwate manganande oisanegete n'ebintu biri nyasa moire kera gatuakuru mu bwenseye ese tugukurira ninsale nduli ko enda nakende ina wachitra boko enda bosa ingintu ngoligeria maria manga tankonye nseye right nyanyora ngayingo chinaro asante sana biya mona mayamira ligie mane chetigana koligi bintu biri takonye alright mheshimiwa bado ne kiama gya ODM uko Vaikuru biya mono takono kumigoro ye chamana ki ngona gotebana ki ina lengo ODM naenda nabere kino ndane wa viongozi vinge vya ODM yes lakini mwono nche yoligereri bya njera ebintu bire njama senior member ya Jubilee Party right naende tini kuna koruka ese byama elinere tikiti ndakiru gotara nero isaba nyamira lakini ndi kera ikali nte uno bono naende nabero mwana mukana ende ira no office ngaki tindi ko ira no office ngaki yabanyamira abange bakire bona mbagoteba inju tokonye okore gasi liwa akore serikali ya iguru orente experience keri nyamira right umanyi buri nyamira igo bono nduli ko ira na nyuma nyomberi nangote na chukura koru kera ike ondaro na tingi saini orate betanta geti tingo teno no independent ko begendo right nyara banyamira bamwire nije batagete chamanere go chakwera mbegendo nyonya sai tara mwambe gendo tingo begendo nyara banyamira tara nya sai tari ontumye ne kiombo byo go kore gas nya sabanyamira ninyege ne tesenga kiyero abanyamira mbabu atenia yokorenta mapadriko ngendo batatagete no kora kore bintu byo bigusaleka nande ninyege ne tabanyamira kuringana bintu biri na akorire bakonya abana kosomia abana kwagachira abantu kinyomba we kubategerera kumanye biru nyoro baruete mbaroche nabo tugukore gasi yamo right mheshimiwa liswali ndirega kurwa somo ligiriria osoma tegereri oyo totegerete akurukunganere Dennis kutoka Kiginga imeanyamira county agonta bimbolinga uliza mheshimiwa is he aware Nyamira town is not developing aya umanya gotebanga pia akisema maendeleo ya Nyamira yanafanyika Kisii County akona mpango hupi kurejesha hao wanaofanya maendeleo ya Nyamira kurudisha kwa county ya Nyamira yani in other words enkwani yaye umugavana Nyalibabete kagotebanga amagendera mangari semucho busongo na ni yabantu ba Nyamira inde aye isoko bo mugavana mipango kiri obwate ilikuwa na kinga amagendera yagendereta mkoira ni ware se county ya Nyamira nabo bagendereta okora amagendera na barabu mkoira na bale ba develop county ya bia mono egendo ndate beneke
kima ETSO ya Nyamira data kiari gutumia karate ne the Kisii county agateba na marita mange ya Nyamira na gocha Nyamira na le Kisii right egintu nyegenete gocha gutene na ari ese aba isango y'abantu na gukwana igo maybe nero kabegeta mari ya Nyamira na abantu baye bari akolega sinere nja Maria no si bimete nimbegeta yanda sembegete nimbegeta se ndikere na boko be kandonse lakini ite minute na Nyamira ero ntobeka kendororo as a good example no murai ororo yes na yebeka Maria o egento kiri kurugera abantu bao nyore ne litoke kalina baro ta komenya ubugima bwigoro go batigera yo thana nje bintu byakira ali nayo wedo ko weke umusingi umuyote naki ninje ninyagache te Nyamira umuchono uyo ninje nibegete ke factory ga Nyamira nyo kwa bekire gendo ndengerete ne ka bana ba mindo ko tiga mangana maganda wono kwana abanyamira bako ngari baga inchore serikali enke itabwatu mwana mange y'abantu gucokora gase nabo county executive member ne director balinda nyare ko guri baga kulingana ne sheria goteba na bali abantu tanyare kurusha usi kulingana ndogurusu monde gase umuntu zigakora gase ko ijagora abanyamira amaya indogo tenari tote y'abanyamira injegamoni kibasiana cyisayine mbwate investment cyane jeri milioni nimero 6 ose 200 ose 100 no ose ne biro niyo ko gachibwate bono kuchakira amagendraita mange ibintu bitu nyoro gotete ko invest na echaka koruki umusingi umuya Nyamira egere into abantu baitu we encourage investors to come from neighboring counties and abroad baje kubeka chibese chitu injerete iyo orazi nyukwa gacha buo kubeka no usarama kwa mawati yo mundo ko rumumbu naki America injobe ke biasaraga ta kubeka no ke arasi matobegete to ko made ina naki aiweka watebere tobegete no biasara bya begeta sanga angao igo ini kwanere byongozi bibira ari to etie sheria totebe bari turali ibintu tutakole ne bintu tanyara bakora lakini nje na nyegenete na ndi bode mikakate yasa kunyigorora se biasara bibya ngokora wango wasuru kibose ninyo kule factory ya Nyamira ero kaneta linyibete egendo ngode neke na rusizi wesa tegeze ikine factory ya Mbegeta gurika abana ba minto ahoro bakore gase abande na baro rero bamanyo uyo minto nero kirega nekine kini jenda to kokori you set a good example to your team ikine kini wete SEO ya Nyamira ebwenda ko bikorana kuruma kera lituko ikine mutagita kora abantu wete kingo Nyamira estimero security ero egere to beke kinyomboro chiwe ke hotel oro tuturumbu ko chikera mate miru kama ate to beke bintoro to kugena naki to abekere biasaro to alentera abantu kurusko bache ko beke biasaro oro abantu ambo bate usarama abantu ambo bate swaje ko ni bintu byabo ayo goyanga Nyamira town is not developing iri ngwani nabere kingonyo kwane se campaign cyane kinyinge njena nateba am an expert samangana regional and urban planning and project design ese mbwato bubi obonene inangona wate aboire Nyamira yetu tuli gukina ndubwato bakongo bere baro right litanga ni ndubwati umugondo monene turakinie town yeli ase tubwate especiere echi institution cha serikali echinde no chire igo nakuigule ngona wateba ande kingo Nyamira kugamba ne serikali yeguro nenda kingo wateba ne bani ngokugamba kanyumo kesi mekarende gavana ne araro morai wense mwakire sime mate pongesa bana inje bago chorire tikatokole gasa babasani ndona korwana endo kende mote Nyamira tubato bakongo bonobo nyanchire agesu tubwate headquarter ya police ere town imese prime space wenda kole biasara tunyiro cha sigete tubwate kiwanja tegedo to redesign Nyamira be town iliya gatatu ni kuanere ni National Land Commission ne serikali ya Kenya
erore busini tugurire emigondo ase abantu batari abange egere to Nyamira nyara ko etauni boundary ya yasukire egere wonto mone wikaranza tubange Nyamira tumanye ngaichi factory chikoba ngaichi skuru chikoba ingai nyomba cy'abantu chikoba ingeto gutwara jibarabara chire modern chikoba ngaichi jiro chito chikoba ingai abantu baito basakirije bakobeko inkai tugokorera emiyega yeito egere nyebange erokane town lakini yindegete abana inji tuwiko tukwanirane tukogenda guku aba munge bali barabo abana inji bali barabo aba MC bali barabo tukogende ne timu tukweresera naki ibintu bine bya serikali ibindi nakitura bibikiga egere tokonya abantu bete ibine bibirenge byane bine ngo nabateba ni ndwanira abanyamira ukini Nyamira ebegentekia Nyeri design tubeke town yendonge igeri no imechoro yoko to igeri chichiro chito twagachite ejiro ndoje karoka twagachite ejiro ndoje design ejiro ya gachiro magale ikonga naro je twagachire ejiro indundo bwate no experts boko bara design no enyombe ngiye gake koroka na igabuya uraso ime kwagachire ejiro to maite ne degete etuare asabantu bali babuate disability bagotira gochigoro bakorera biasara tubuati eso kubika no escape rusia kare no mudoro bere nyombe ligoro mundara atamero kurwo ndoko kendra kwagachi bintu twagachite bintu bikeine ninu mwaro rire bintu bine salu mutari wancherana design area yeme yamu mundagache jiro koru nyamusi yesima bosobeti kebirugo keroka ine design ya mweoka itali commit standards cyo kuri biasara cyekerero ibintu biriti gatotiga ari nese to gutumia kono kuruseri cyose gito omochoro uri omonoro to begete plan nyabekari aki tobe very fair saba na inji banyamira ne bango y'abanyamira banyamira ibintu biri gukambisire right 0702666669 nero inamba yaito 0716111177 abantu be county ya Nyamira nabo to kubwata tsimi cyabo nabo to yani nabo to kwali bagalitangani elio banyale ko babakuboli ali boli gochagaiga se studio bose commentera amangana yo omwishimiwa agendete kwaira gochagaiga ase studio eyemo aseyemo 0702666669 07111177 nero inamba yaito yesimi gochagaiga ase studio Getembe TV, Getembe Radio. Hello. Hello, Getembe. Getembe TV, Getembe Radio. Yes. Right. Getembe TV, Getembe Radio. Hello, Getembe. Yes, karibu sana. Nashukuru madam. Yes. Mr. Called Fred Mogamotiri kwa nyanga musimuga mbiore. Biamono. Motiri Fred numanyete. Biamono. Biswali yana kubodi nili musimiwa. Na babagara kana ali pasa no gatimende nali boli singo je karanga likiana na kubodi swali dega. Yes. Nabo mu simingo motani gochora chenda asumne deputy governor yayo. All right. Ndio swali yana Mr. Called Fred Mogamotiri. Asante sana, asante. Right. Getembe TV, Getembe Radio. Aro Getembe FM. Karibu sana. Ewe kinye kubuka sikwa bwatira sode mwa. Na peke rumra una kwana sana na wewe kuzina mwingine renge ngo una wasina ngosenge moni. Yes. Wangina mburi swaliga. Abantu abange ntwajina nyaga mtu amateka asya gatutuka na kwe gete cyaga kirose milioni 8 tamu cyasingeri busaba wade bitubulebyo. Togaruwa tukamusi. Yes. Right, okoranga esimia ya butukire Getembe TV. Aro muralia bwairire buya. Bwairire buya karibu sana. Ewo ikireti samo ase wo ikirene tsama cyaka konga bukeira. Right. Bukeira ere ime ya Nyamira county. Karibu sana. Cho eliongo nyinara elio na bomba tagerete engineer biara bu studio. Mbiande. Engineer na ko tagerira mangana ombuyan weto ko yabeka bunjengo ko pongeza na renge. Na mono mbijamona singencho yebinto byogendera to ko na botubigwete. Right. Ande toro sa ekiagera na bondo chenga
Kwengana nenkoro bwate Nyasaye iso konya. Bondo tingana ba gocha tokolre binte kerega tukinga Nyasaye gwanjira osoire ase kerogekyo. Right, asante sana. Ngo challenges babwetra neji nyinge gento nari kumusabira ngeringa oboremereria. Right. Tari ngo inararia kuruga kondo bukira. Asante sana, asante. Getembe TV, Getembe Radio, Getembe TV, hello. Getembe TV, Getembe Radio, karibu sana. Hello, Getembe. Baba, karibu sana. Iribi. Iribi ya. Kama ikimiwa mbiyori. Mbiya mono mama, mbiyori. Wana mwatukuru. Wana mtoto kuburu mwasimiwa. Yes. Nararo lije binago konya gweta. Wana timetinga na inse na wana sagata konya lakini tindaranga na konyirwe. Okay. Nari tabanga rende ndako baya mo base bari ba konyiru ba kikagera nari konyira arasana. Right. Ninte nanda jama ayo machini wakimoni. Jora atakengo konya mama. Oyo no di mo ora kwana nenda ba ninte na bona na sabire nga ta jama rendo janira. Para konyire ninte timba ba jama ba kaki kagara nagondo sabana bandwati. Uto nara igure gweta wa konyire kaki ninte mba jama. Right, mheshimiwa na akorigie elio mukwanirane. Right. Getembe TV, Getembe Radio. Getembe FM leo. Karibu sana. Ya mtugaria. Okay, karibu. Tinye kuvuka kwa sodemom. Wana baraja bana kutoka kitwa of course byagara ba kwa na sere duguna bono yara sadela. Yes. Lakini muntu akiro bi siyo muntu nabo agu ikoma tekira kira ko sanje kinde kwegire. Wana gemoni. Yes, mbiyori. Bono ajoko na moto woje njoma tindo takatuwa twara muntu apura na bono na yanga ngusibere waje nje ngaho kwata kamubiri. Yes. Bono sina soda. Ningo tamangana ya hon bangor bono unanje gemoni na jora ngonye nonya lero jo gota nyara pasa wanda kana nyari ekenyo muna bono sitama wawa. Okonye na muntu omono yano onde kuhaguza ande gande yasoma yegara no muntu mukuwa. Right, asante. Ninyara kana roje. Elio kukoiraniria Getembe TV, Getembe Radio, ndake simiyo mwalio. Hello, Getembe TV, Getembe Radio. Right, okoranga eyo nigo yabereke gocharuka kigima. Mheshimiwa Getembe TV, Getembe Radio. Right, isimi ya koranigo yabereke gocharuka. Mheshimiwa maybe nabongo kwa libaga orairaniria amabolia yo abera atatu abereka gocha. Ntogendere kubwata chisimi nabego ntogendere gusangirira ibirengereri byo mwancho murigereria nabego mwancho motegereri ole sikogalia elikwene kinga ndoli komotika nara omweshimiwa okoboli goro ya agenda as your deputy narego mbiya mono esiri swali elio. Yes. Ina nateba inche noyo muri ndobati upagusi no kyorabe gitokurigereri tali ese okuru tali chenda yao is your ability to perform and deliver. Okay. Asia mangana siasa na bogutwale deputy ndebwenzi bozana bogutwale deputy le chende ndeyonse. Okay. Lakini se forum ye TV interview tingoru gendo tokoroka political game plan ya nelingo chochesa. Right. Kiagara siasa no mocheso mokongu bigoni meto yobwenda kwa deputy yane asakuru nkiara changira abanyamira nchenda kiale lakini bone yento kunyetiga kere tonyakorenga kirie bangiru to wenda konyako. Right. Igo lakini nduluja kuba igendo getako nyamira boso muntu takonya abanyamira. Abakungu bare bakore gasingia bakamare bakore gasingia. Right. Igo ntuliko pagwa muntu based on nkiale bose maumbira yana kiale ngende getanga ni nonyare gukora no sika abanyamira orenda mabariko nyamira no bategerere yagocha kubwate ibi na woto kwa deputy ya Kimoni. Right. Bia mama Mheshimiwa nara oboli goro ya trust issues ya bere chinkong. Yes. Igende kamungo te ambia mono yonga kara koruge konge na berege kongali na rura magende getunukeli gura na turbege ko mochigitali na ra konyiro no abana bane ko roro
mbia mono so konge ni kare kire siye ne kongu na ende nsabere mono egere to ikotonya kore egento kinde watewe kiana kerokyo uri wateba tuabere to kunyora barai bako kwana bia bakwerenta bia bagwikari baba ege konge sawa magendro na wananchi ba Nyamira njena te bandigiria matendane amakorane na nende to ko tibia ba Nyamira lero ibindo na kwanira yo tingo bikora Nyamira mo konge kerogo injo mubera ali ofisiano mo demanding design lakini ninyegere ebinge na kwanire kigere binde okukora na biro bibese gwikeboro wikaninu monge support nimbikore egere ninje ntigerie tari ya Nyamira tusikutinda kwenda kana ikire Mombasa ngo ikaranse forum kinga Nyamira na ari tari ani gukwana umuntu arigire naki umuntu uri bano twaro cyo watenge club me narigire nasi oso umuntu uri kana kwane ndigete ina lero dinye maiti ndigete tida kwane bindebe tu avere embarrass as national TVs na radios even national assembly togosinyi kweresa n'abanyamira ndorade bana toko nyara kweresa ibintu bire bikon lakini basic knowledge yo kubori kunaki ayebono kimuni ne engineer amasakara yao kaitotebi ngonga yaruete ngaitu akoroje kwa mana ototebi nje nari kire tubono yote yo bakenya busama abanyamira bonse ibintu bire bitote dosiri igonyegene inje ngolendana mabari ko Nyamira moko ngalibaga nande ngolendana mulembe Nyamira moko ngalibaga igendo kende tikamusabire Nyasaye ngikyoro igendo kende nino abantu baminto kababa ngaini tora no moko tora inengo ke kwande ya tora ya chabe kalige naka so borobu ura change Nyamira ndo no mutalere nekerero no yo nanulite nabigete sutigete jongo te bana wate chibesa jibeso mwe to mondo ko wate to loja go ke manda ko rusi besa ya enga ko jigo ko revia sara e gendara go konyo yo kankeria ko lendere nyagitali ange ego konyo para ego konyo mwana wanyo le saba soko goji ama toka agende chiro se mondo ta go kuibera nyombo mondo ta go sambera nyomba ekiyo kare ke moni ara ko rale ndamachi alende boli mibito boronge ebina bikolenta Nyamira ni moko ngalibaga nimbikole tinda akole 30% 40% ndararuo kerde jo taderu bagambe wire ndete ko bakorere gendo numara naki muri rero mutangani agacho yokabera agacho yogatata agacho okorire muturigire naki kumara ko ta naende ko akorire mente mugo engakiri akabera mugo ta wende ko ibiri waturite chire chya sinyire bono wakorire to goiti Magufuli na je Tanzania akore byo gasi enkera kinetigete kumbu chinene sawa wachichirani ya Tanzania na wa Tanzania ikininje na ki philosophy yane ideology yane egento kalina kinyegene ndina bwe katokorera namaya talinda gerenje bweka soke kingona otabani mbwate jibese mbwata mali itali bondo mwenze gwense urutu bwigoro mbogoteba ekiani obena egarumano soigorali ebi nabindengere tindete Nyamira Mheshimiwa nara ogoteba ng'abantu babo bomondo kwa baibire so ako requesting if you can pay them a visit egere na barabuo to baiba umondo yabo gitutu wase ya yes wanguiga ningi kebo mondo wanguiga nimbwate amasungu musalingo na wateba abanyamira bakwanere kemoni ase binyoro byabo na kike kwandolere kingo na utara kerase tindaba muntu ntagete goteba na tingo ikase sawali ene ntambe county nene igo nimbegete mikakati go chibusininge kebinyorebi egere manyo bakongo babwate egere tomanya na trocho bosane kereri ndumurange mwangere bosimo ko ngari bagana liko mayali bo mondo kikaroto gikokoro tijo ko lemerege sima ari botegete school tijo ko bekera barabara na ye priority yao ne factory biamo nara gotebanga other leaders demolish houses to make a development. There are many dormant buildings and unfinished houses that look like owners are not alive. Omanya kuboliga nga will you be able to make a follow up omanya nga chinyombe echo chitaga atiri chikaera nchibwata abanyene gosemba yo for broadening of the town egere town eigorwe
biamono elini di swali rigi yamono na ndine gente kero so virengere biane na nateba chichiro njiri tubuate ya monte to chakara mono mocheno to jemo sovet to che mangarogoro to che mangamate to che chichiro jiri na yanchole to che na chitaoni ri to teba nyambambo yo chiri nyambambo renere nyambambere no tumugirangare sakro ku ruwake togende itibo togende bunyunyu ya itibo right ntubwata bunyunyu ya wese mugirango nyamaya chichiro chiri abantu abaitu amalemari n'abana inchi banyamira abandi babiri bagutimuka kyagara twensi ipito metenga kie enke sensei eri nyasatoire ese serikali ya Kenya eri nkoraba serikali bwate mikakati kiro muntu uri town eri wetire National Land Commission ne serikali ya Kenya abana bali babo batigaire gisegesa kukyabo banyale kwegu chitaito cy'ugutwara malemaya egere banyale ko gutumia chitaito eki ko chenga chinyomba ali buya kyagere iki ne chitown igintu ndakore nanje ngo nawatebe kingwe Kanyamira ingo create team nje ndabe member ne minister yane wasiri ya notenete megondo na planning na bintu binde tuite sichiro chiri tokole verification ngo etere team ere yabana inchi n'abanyene n'abantu ba county tutwara marieta y'abantu bali bonsi pipo bwata mare mabo tomanye ngokure ngoro mbana kiaye baro tuira marieta ese National Land Commission baegu chitaito litangane ninji ne governor nsokali ntebye timu yane ya planning tosoye chitaoni chiri tuligiriri tubange tomanye esitokubeka obuchawe esitokubeka amache esitokubeka open spaces asitokubeka ibiasara bire commercial asitokubeka chinyomba chire high rise egere tokole kintu tokuruka urban renewal chitaoni chiri chinkuru na chiri cyarenge kya America chikwira ni guchiba chitaoni chingi uza kwenda Isiri Nairobi Isiri na waya bwate chinyomba betu bwate chitaoni eje lakini yagachi rubone ere enge city ere Dubai enge city ere New York esaulia bantu balentera arasiri mali yao igona kindenge to koranya mira kero to kwane na wantu baito banjire to chakire tauni yemo ebenero to kuligiriri na ikwirende best practice eli to kora gento torabe kero kereri ki atorare na ki egento tu ataka kora ese mwana to ko change tauni chiro kana buya yabeire buya mboko nguki kwabo mbuyo kiwabo ngito wenda kora ko improve to kore yemo go to gotema kigo enda burunge na ndengere tinenda burunge tumana gusogokora tauni iki cyonzi egere tu lenta abantu baito nabona amagondo yakeire ibinyore ebibyito omori y'abantu abange nduki kwamenya chi town igo getoro chi town iki egera abantu baito baruga linka baje chi town me bakore biasara imigondo iri meka yategarankari to nyare to kokorere obolimi tutuare tutindika abantu nkanka ali emechime tutuare na mwanya getinga twanje te gutindika tora abantu emechime basinake enze chinde chiri tuachire twarore chinene abantu babekire tukuruke public cemetery kogeno muntu kwa kodire sabali gokorera ali lakini obekirwa kanyomba kawo maitana abantu bana bawocha ngakigete kibarata korese na chite barara bachagali vini mbichoke na vini naenda na tebaraki uiga totiga mano yuko tindika ba to baminto asa kuru kuchi county chichirani na Kericho imipange mebe nereri yato ikiriali bagusintu alenge iko nande to kwenda kwa bayo iko ni bote planning ya esa agenda yane onse kuligire manifesto yane urbanization and urban renewal nere number 1 ni kwande chitawo ni kuchi gokora ngimuchi gokora oro ngibanda ko be kwaro bande ko banda ko mbwate si serikali yeigoro abaisiko na abana inchi banyamira right Honorable Engineer Kemoni, you deserve to be the next governor of Nyamira County through the Kemoni Foundation. Your commitment to supporting education has given hope to many families. Thank you Mheshimiwa for your leadership and generosity. Oyo nigago agurwa comment yaye kuruchinse mochia kiambere Bogi Chora Ward agotebanga we are ready for 2027.
aya Jacqueline Obiero agotebanga kuruwali chinsemo chiri Mwanyagechanga agotebanga enda tuko mbele pamoja asante umanya kuboliga umepanga aje na walemavu wa Nyamira County yani abantu bali babwate bamenyete no bolema mmero bali cyobwate oisoko bo mugabana gucyase bali mbiyamone sili swali eli mbiyamone soko tambwa atuachiri na irire okonya abantu baito banyamira mbiyamone soko nyara na abantu baito bali ase disability groups njiroro vulnerable groups njiroro ase kitengo kirikiane vose samana ndubwate team yani linkuruka social corporate team tuabire toko ike bikundi byange kubasira ase byama byabo chama si cha walemavu santa oliva bwate amaumbira ale tofauti na nonyo moyo goma no bagwatari Nyamira ninje natumite gokonya kwa nari egerebe bange lakini esekere manifesto yane gotebeke kimwe Nyamira ningete sheria ya mentangani nogwanjira na torosi a devolving fund ya balemavu n'ababuraka banyamira kero twarosiri fund eli ase baranyale bagocha tabwati interest nene yeroni twakwebesa gwachokorera biashara bintu kene ndakore nindo sindu tugoroke social welfare scheme ya balemavu n'ababuraka ase ndanyore bango ya Nyamira gekunyanjira kira mitinyigite serikali ngokorere ndurakana turabe tukuba tigiriri ndotiga abantu abamenyero sana ime tukuba funding kego bose ebesa nkomutienyi bose mitinyi ibere nabarobe golere sabuni nyore taxi ito ya Nyamira ego twaraho indo kinde inyale kumanya ase ibinyora abantu abaminto bale mbachoke ase bikundi baranyale gucyamo turaba ebese bakore biashara babeke kinyomba inyombelia kira bale gikundi imbene patron yabo lakini ikiombe ne kiabo ngorente besa inke kurise county ya Nyamira na barobukire litiko tuyibwanane ase bakunyara abandi bari bakora ibiasara abandi bari tukunyara kabisa babusangirira beso no isiringi 20 cya soro kingolende cyane ni cya county kingolende cyabo tokolende cya donors because ndo bwate soko kwa wanje rukolenda abantu me baisiko tukubeka kibese cyekimo nabo bakogenda bateneruya bagacheru no hoteli asabantu bagocha babera bana konyora income from these investments. Right. This one has been done in Murang'a, it has been done in Machakos, it has been done in Makueni. With the proper thinking and the strategy, we can achieve the same result in Nyamira if you have the goodwill of the people and the leadership which will be in place in 2027. God willing, it is achievable, it is doable. Science. It is good to try rather than not to try. Right. Meshimiwa ukwanira igoro yo kubura kwemirima ase county ya Nyamira abasaimbara abange batabwati emirimo noyene simena ro abantu babiri gose batatu abo ba request emirimo timaitinga ayebuno umugavana usisiko bo umugavana bwe county ya Nyamira. What plan do you have as abantu batabwati emirimo elikwane kinga na barabu they have something bagokora batige ko ba idol improvement nene nanateba Nyamira ya twalire changamoto abantu mbaro bale bara batabuwa tigas nande mbara bali to batebese gesongo unemployed abantu mbaro asege songo tawateba nda employed oli kriga sara kino konyoro musharo makutago ko tago konyo injera ndo address issue ye sawa Nyamira baito ne monega si ebinte kinge kunete ababura kabuna tewa ngekunete bichana bite binge ngekunete abaga kabaito abange ngetengane atwindangane ndete kwiraneye wikandi genjera tosa kolenda chi industry Nyamira. Kegera njera de insete yo yano gukinega itali kolenda a unique way yo konyora amagendero ingendo yuka no ni ziche school gerelia abantu mba
so ete kobeka nyore na ba tuligile abandu na bali Scotland bakarosiria maru naye changa to korosi ingaki kereya ika bakanyabeka maru ali bakanya package bakanyabeka chi factory na ro to kone une scotch whiskey whatever twa ira ni chibesa gucho ebi melibiri bitumbu tubwate na bindengereti ndabona gukwana na donors na investors ngora tarande mumbu ndangelia abandu bacho begule chi factory Nyamira ngetie sheria ntoko ni amatoka amabesukuru akwenda Nairobi tuwana na bana inji ba Nyamira totebe ntugusapura amatoka ya uchali Sironga Industrial Park keretu anyabikiroro ntubwate factory tukuira amatoka arachiko Osiego achiko ni Busiko right neighboring counties ibi melibitu ne binge tali amatoka kinyanyanchiro kibiribiri nchiro ibintu ne binge ketu abikirega mabere naro tubike cottages industries asamabera ali akogenda na cooling plants abekwali egere omuriminero nyara kone egere bichana biito binyore kigasyo bintu kende nengereti natebe mwana to conserve the conservation of the environment and ecosystem bijana yetu ika mbabange bikundi baroseli developing fund baranyara kurusibe sororo au bakore biasara byo basombi na boda boda banyare bakore biasara byo barata ko upgrade go chikali na juba na baroba choro lakini ni ekana babangire bikundi ento kenene to gukora ibintu biri bike to gukora Nyamira to korenda abantu kuri county ndo bacha gukora ibijane ndo kubanga nabangina na bikundi ibi ekere to kuri gasi nyono ko gache ne bara tuwabiarao na harabu tuwabaetenda yo supply no muchangali lakini kwa ile muchangali olendru no yo standard eliseine karosie para ekere maintenance ye parere elitenete ye county ngire ya serikali ebese ilikuwa ile ko na bonondo je bakora kigasi bikaragete byangara korne abantu bakora kigasi para igoro sibnyori bitu bya Nyamira ne bikaragete twagorete ibi cyane ibi tubibe kororo bya kolegas bya nakuri kibarabara kitungo itikira amaje metaro ya iguru kibanyorere se bakosokera na baro negendekia yendo kende afforestation is a policy ya serikali to when the achieve 10% by the end of miaka 10 ili tuwaite constitution ya itere abana baitu tete ko banga babeke me kinasali chimete waona li county pero tuwate mega tuenda tuasimeka ekero twabakora ibiasali ibina barungura konyora bale at the same time tokoro ngorenda tuli chi factory at the same time ngoto tuatura mangano yo bulimi wita at the same time ngokora tuli usarame wingia ebi byonsi bina bikoroka na bikorenta mabiri ko Nyamira gokonye bisa abana baitu baruso bokongba bwate butatwale gasi ngenta abana baitu babwate bono Nyamira vijana wetu wamepoteza matumaini none of our leaders stands before our youth ko badebina ki abara ebi chane bitu nkaito gochi ngenda bako badena ki injuga ambasere njeni bwate chibesa kero kwa mwere chibesa chanyura maruma binga yawoche to asta yawoche right teyo mato goita igo we to tuale a more constructive and innovative way egere to konye bichane ibi nanateba insecurity comes karawana baitu batabwate gasi insecurity comes karawana baitu basere drugs insecurity comes ekero mwibuli wasomera umwana na lero ndo cyabanda bakale kone no drugs chiskuru goro okendo bwati abantu bajiroche twaidege saku twama kwirana twate batu abere kitachire one kinge gotokonya tara nae koro mugambi karamye binyuru byo ingibiroro ingigesa ligiti ingubendo kwana no na abantu be serikali yigoro bagokonye koma ite bindi bona utwale solution aki ngenda ali ngiteke koleke kiyasaira matunda maya bia mono nibwate idea ni nzako that concept nero nzako egulibaga nkuonera abana inji mpati yendo tutete gukorana baguri idea iyo bagoto guchenja Nyamira jani bitimbi kwenda kubera isiko. Asante sana mheshimiwa asinge nchogendete gusangana into yemo
gusoma tegereri olisikugaria oyo ogenderete gusangana into AM ase yemo nyuma ntarira na kubwata kisimi chago ngitere comment ibere isatu kurugaria asensemelia ya Facebook oya agoteba kurukunga missed call. Alright, Fred Muga oyo niga kubolinga deputy kaneza kwa mwanamke ngaite ngwiraneri liswali elyo following live kuruchinsa machiri cha nyangoso. Asante sana Yobeshai asenge nchonga naye nuolime. Victor Orina agotebanga nuolime kuruwa Bogichora ward. Agotebanga you are the third governor Nyamira County. Asante sana. Omburo Clive agotebanga Jacqueline Obiro kuruchinsa machiri cha nyage changa anasema yuko ndani. Agotebanga yuko mbele pamoja. 0702666669 nero inamba itu isimu chake studio nabigo 0716111177 nairo inamba itu bigo chake studio gamba na into yemo aseyemo ekero tugenda tugusanganere omweshimiwa engineer James Kimoni oyo olineganga yokolia ekero gukyo gavana kurugalia ase county ne ya Nyamira. Getembe TV, Getembe Radio, Getembe FM. Karibu sana. Oyo nyabeli ngoro kurunyage itabu mwagamo. Yes. Mungwano yonje true experience na chitapake kanisa yetu mata free Pentecost. Right. Agaswa imeno moremu. Abana bakamwirira linsa iri akabapimira kintu fomu yakaba. Oyibona no muntu mungwana chikura tiga kirusia Jones kurumatega. Jones binjini yake muntu muya. Right, asante. Aya. Biamono. Getembe TV, Getembe Radio. Rutu wairira buya. Wairire buya, karibu sana. Waitira po Rwanda so muri Stoffrey woda gotoka. Karibu sana Mauricia. Biamono ntinya wairira buya. Wairire buya yo minto. Biamono ntase amatuka mange na ara kororire aso weda no muntu mure. Ende na bukora kene. Biamono. Ikiera ikenti woro kikuma somo. Atebe yo como ismiwa bina bono nguru kisu masaba. Gomba ward. Obo maina bo mangana ntune bano sitting governor robona igano ne kabin tagite kitu masaba. Okay. Onye ga kale weta itasa kane. Yege ntugende karo gwate bo maina ntu sa nturi ko chaya muntu karu murai no murai. Lakini bo maina ngamire yetu ntuno nyi 3% ntura akora ruemire ne prokan. Right. Ibo mene kusubiri karo kwa so kire paka nande kwa ntire ndiko tabe kera ngo korande kwa ko ndikolisa kwediri kanisa of course to gukora cyonse. Lakini konya ari kunyara aje kore mire mari so kunyara aba barabumba roro na ndi mane ntutu wangu support tole chikura jiro cyo mane na ndi nabo ko takonyoro mane saya ari ko takumurai ndundiri ko tenga naye lakini yasawa cyo murai lakini ntuke tu arore kurwa sori kore yo bwat mane kenya sako kon. Right. Biamono. Sana asante sana. Getembe TV, Getembe Radio. Getembe karibu sana. Wairire bya karibu. Tego tinya ko kasu kwa bwatira so de mom. Yes. Kadiri na bad badia ya kia mutogara. Anjira gamoni. Yes. Bono soko na wato ko na wa kwa ne sana ndoma tinya mira to da bara ya baba abasa na awana to jina mno kwa nyara utra ba menga bo. Biamono. Tawa iwe tenga njo kwa ronya mna nje to na ngoro ronya bia. Biamono. Bono to to kwa gente. Bono nduna mashabiki asa abantu ba media kurwa Getembe FM. Right. Bono bunne nje Kimoni nyanji tamangana buna bono to the example buna amangani obolemi. Lakini capital ne mbolete. Mata tangeye kwa nere kwa wemori. Yes. Ngimya Kimoni ngira ne angonye ye capital yo kora ka bolemi ndio buna mashabiki to ne kiwa kwa sabiki moko boko ndimba to mwandanga sabiki ya gasato. Lakini obo capital ya bolemi na wala tagenda na fi bondi tega akunta bwadi. Na kioro jino muri kira kana amba konyo muntu ya men klakitika abatora sere dia ga tomana wanjira ga juanga nje na wanda ku mubeka ndona Kimoni yari bangana kora zikako so tiga kosoka. Alright, eringo koiraneri yale.
na kinata ko mo dikara kana babo mongere. Alright, ngukwiraniria ri Getembe TV, Getembe Radio, Getembe FM, Getembe TV. Alright, asante sana okoranga eyo nigo yabeire igekubutuka kurende mbia mono sana ase bali bagendete gusangana into yemo ase yemo kuruga iga Getembe TV, Getembe FM, Getembe Radio. Karibu Erediago keyeliogi oske gusukuru ase rediago guse TV na litora iwana Getembe TV, Getembe Radio. Allo Getembe. Halo Getembe bwere. Karibu sana. Yombera mukacho tukunya bione bokeira. Yes. Kwaniri umurai na mwiguri umurai ndiare. Da mo jinga kinda yes kurusere na konyete family ke tiga ya mungne da site. Abon korno ino umurai yo gwate enkore enkiya. Wano nare como te via kuringane virenga via nendo tena ke virenga na ba akongete via. Akoromokia. Yes. Tigara na mata no dumuganga so ma kabisa no dumuganga ni tar kabisa anyor jikurejo. Okay. 2027 tomo. Alright, asante sana. Ya bia mano bela tumukacho kutunya biyo. Alright. Asante. Getembe TV, Getembe Radio ndake ese uchumu. Yes. Nekiwerde mawu. Kwa irebia. Tanga ni kura nyuma kurisa mote kongo. Karibu sana. Ona ndumura yite tore sirbiya tika kino mate ya tika bari ngago to riere ira ndaka ndakora. Na wana ngaburi sabikiri ya pone sana sama yobo bari mpaka nchi na ponga sisani ndo toko nyora kan tapi abara ibago tapoti sama yobo ni. Ba kina ngo ko tori biya tikuna bana turante ma yobo bari kabisa tika ba ko mo kabisa tupata konyo sama yobo ni mpi ya mono kira na kuri konga. Asante. Simi yo mwelio kabisa Getembe TV, Getembe FM. Karibu sana. Ora go kwa kirma ate ringa yesi kanai. Wete ga omora ye ina mo ko ni ndore kimon. Mbiyale kabisa. Ya kira na ende. Ya yo itabiro. Na itabiro mbiyanda ma. Network ya geteri go kubwata buya. Yes. Ocha tinda ikumonto kukwane na gote kutu baiga ma kutu masala. Okay. Ana idarere nyoba baba sakuna. Okay, asante kolende twaigure point yago kwenye network yago. Network yago yabeire mbe baba Getembe TV, Getembe Radio. Getembe Radio. Karibu sana. Mama na kemoni kote wa jabati horna kwa watu mwane wa mshongosko wote wai. Yes. Njengo ta yomora yoinoti mogirango go mira tiaji ata are chikura mo mbosikire. Right. Ndiara tokoza magende ga chire motema anya ko nyawa magende. Right. Abatu ajorite bago tungene ko tenengo toroseri bare bito bari go toroseri banda ba kira burunge banya korie bindo ngora mata yetigo jaga bai go jano tiwa jago tayya bando ne kiro mondo to ko para sia menga jikura njema yanda ba hariya magene. Bara sere jiroche. Yes. Kene nke yabago toroseri ba tungene mondo banda to mo mia ke tana mondo makando gutaigo karakende. Right, asante sana. 102.7 Getembe TV. Getembe TV, Getembe Radio. Right, Getembe TV, Getembe Radio. Karibu sana Getembe. Alright, okoranga eyo ya charo kirekegima kolende nande mheshimiwa Ngoira na tole togandre kubwata chisimi china yo mwanchu moligeria yo mwanchu motegeria gendete gusangana intwe mbia mono sana kolende Ngoira na tole togandre kubwata chisimi chago. Mheshimiwa ekero tukwiranira igoro ya maburi y'abantu abaligiri nabo gabategerere babiri bakubolia. Nara oboli igoro y'abalemi. Inchera kyo planet ko sira abalemi ekero bago koro bolimi bwabo. Mbia mono ina nateba ulimi nero gende kenene abantu bange banyamira bategemete na nateba ulimi wito mbo wata bokon ase gende kamo
barabara jito njiri konyora ese chiko irere bimeli bito mogondo ogoruseli bintu bito mogondo agricultural extension services chiakule chichiro nji abantu bito bawo bintu byabo banyora ligo liri yabakone baranyore ko konyora returns kurwese biasara byabo abantu mbali baita abange na barabu batali konyora no enebese yokugore embegu basimeke ngendo batete gusimeka igeso buli mibito mbuligerere tiga ndegete ko batatu enjereye obuli mibito ndegete mbange tokonya na abanyamire enjereye ayemo ngadress issue abali mimbale bari nateba abantu ababake batabuati no ababoraka bangina basaye asibaguki balente babe baho kolega asisi buli bwite samangana tokoroka agroforestry bawoja asi kunyale kana simigondo yite sete kirune mete gosimeko twabaguriye mete nande twabaye asibasimeka ye conserve ama megondo yitu amara batali kugenda roje batoroseli no ene metali gutanga amaji ta kugenda roje agese metali na tugusimeka chinsiaga na tugusimeka no itoke gati litanga amaji tagenda litoke ni na buli kuruendone kero kwa oniri onyore kubwate eredi echirere tayare tali lyoko ni litoke yarule mugondo iga echire erengia ukorenta kera kwa rusire imeli bya mugondo na bigosaleka onyore ntoroseti sironga cold storage ale sironga industrial park inyanya yako nyerenta ale tokoete warehouse ye onire n'abanyamira a section ya mama na nje bara bako beke bintu byabo mbaete chifrich bako beke bintu byabo bye county rent tekere ndestimero lyoka security ero kubegete nyanya cyari mwete nyo cyanyuru ku mugondo cyabere njiko beroro mambe boro kirushe cyo kucyoni omapei mambe ukirushe cyo kucyoni Kisumu kero wachitigere nyomba ali bo kinyanya kinjiko tsira njiko renta kwerende igo kandete ibintu biri ebikera kini bikolenta mabadiriko chingende chia soko nyoro kuchibeka nyo chiarudi mugondo chindro taito kuchia komiro taito chikoni utanyo taito kuchiomi nyoro no bwate zo kuchiro kuchibeka buya tali toko hakani ndoko bange mikakati miyana ki eyene industrial park yitu na county chinde chigokora abali mibaito na bakora ndi bintu byabo babekaga mababa ndo chikuruzi koni orese chirekerere ndo kere chirerenke no hinji ne county na bankorosi a devolving fund ndabule binte kwani aba yabanyamira namana ko baligelie chiro iskali bakone egere na waro banyale gwetegeme igo obuli mimbo nkunete indaito go address ibintu nateba obulimi webimeli indaito go address obulimi nateba chombe na asama vera akoni na cooling plants chirabe binyoro bye bito noligeti nyamira mangana ye chombe mangana ya mabere akeire efactory nelito ya mweli rali echauli na lengo ade the initial stage chekana la okonye rentuo na kolete party yane dodete gintu kirige kine talige kirega ali otobona twalentire invest yamo egerama abantu bebe kichombe cyabo na bakora zero grazing bokorushi chibando kiri kwa ebimeli biri wakore kuri mugonde ngombe yawo nkuriera ali ngombe yawo nere nduru ali tuli gocha ko security neroro isimanere bora akora zero grazing ngobutore ngosiole nepia grasio ko bekere ngombe ali mabi ngoni ora mabera no gwate chiro ko nirigo lirigiya ozo kole bintu bibike bikuno mwana inchi na bibi ngona koteba nabo bigo konyo mwana inchi onyamira igo iliaga tatu poetry ego amano yoko tukachingoko ugo tosa kweni kare cy'abantu bayizo baje bikundiamo babeke chingoko abeke karaba abeke chingoko echi bagenda batubaligiriye chiro baraoni amagena aya nabako base gendo tura kerogushi bimeli nyo value addition yebinto na matoke crips kyango imigati na mamagena naenda ko endene acha aba part of the raw materials yokorose binde kuwa kunire bintebi umwana injanyo dirigento nera buri yaro chigaki kasiringi kane na oniti kabichi yane kabichi yane siringi sano bakaende factory ale gacha ali factory ngo konyere umwana ali parapara ngurure kwire bintu biri
ali mudonaro ulinde to kulinde chigo down chito gali ali sima ya chiro. I think we can transform Nyamira. Tell science. Umuntu mubone ro tateme. And I will try. I make an effort to call in the world Mirokane. And I keep what we come to Kusianovia, both the national government, the county government, as a Timichirora, a species in Gokora, Gotatu Amana Yovelimio. Uriotema, one of our media fans, Yote, very not a talk of Konya, a Chetino Muavana Konira Wange, a Ninja Konira Wange, Sekonyanikana. Ina ambara atome mwenye ntomere njemo kuanere ndore na kingo mokonya. Right, asante sana mheshimiwa. Kuligereria ababuraka tali abo bogitutu bwa masaba boka lakini ababuraka kurwa se county ya Nyamira yonsi ngima. Yes, narukwa na igoro ya ababuraka ngakyo urachikuba konya se county. Liswale ko ngwenga nali address tikale na tena kim ese manifesto yana mono yesinde ababuraka nabangana bali rocho batigiru abande bare batigiru nabancho babo abangana bali ese manifesto yana abangana araba umire bade to gusira gwenjere abandi barako yabo bada abana chiskuru batakere kwa gujibasari ande mukora konyora wate ibiyama ibiyombe biri batagete bakore ndo tukora table banking kiba sigo sunguka bana konyora bati bakorera biashara abandi mbaro konyora totally batali kwenyara pi batajala gukora kindi yonse lakini ateba injira ndengere tigende kebe sustainable na the technical experts engage na kwaneri ni de korosi ngiki umusaada wetere aba MC ba Nyamira torosi a fund indina tebe fund ili ko chwesi usorache nyore kole muburaka urasa bi ebeswa no ni siringi 10,000 no 15,000 no 20 oenda kolere biashara lakini rene ndogo akani igendo kito kuroka interest y'evangelia nene to kwa chibeso ko allowance kitora okwira chibeso iki ni chi account lakini nawe bank ni toto nyetereta go kwira beso kororo tuako chinga kichi saine obweneta ko kodri biashara na ndo irane na ndo to konyori biashara bya kongire nturi gocha ko ni bintu byo tuako ina nafasi ende naro tora komentere bese tora bose biashara bya ombibo biboke igo aba buraka bikatobasire senjere yayemo yende wikando sigete ngo tokuruka keri nango na wateba county yetu ne buate chibasali wendo kuruje che county tuchimente ono chire chinge tunyore tukukaba bana bali ange 3,000 4,000 Nyamira na chikondi jinde chikoleta abo buraka bana tuwai preference naki kero mwana chiri kuri nyumba gitu monta tali kunyara umungu yatigiruosa umugako yatigiruosa nero to kwali enafasi egere tumurushi mariesa asale litanga ni utali na tuli kwa abande ndokurigiri byo criteria to wate team to mana nayo tali kunyara to wate data nge Nyamira ki abo buraka to wate 200 ngabero ngonyoro kikere mboko ngikiba bwate inge to wendo ko bakorera maji to ko valentara na bana to ko barure jibasari na ndena taba nyasaga ko nyanjeri taxi ge ko abane to bali batali kunyara pi to ko bano arawa sumutinyi usimetinyi bere to ko korera bago twara matumisi yabo ingendo gende ndege to ko bakonya ani karo kinde to ete bareno uzukuri gichinya chiskuru jere Nyamira chiskuru njira boarding schools njiro day schools abana abange baruete meche yemeke nindengereti negotiate ne serikali ya Kenya na Ministry of Education county itegaramia abana bonsi pibale jide score kyare efisi abe kolenji between 10,000 na 15,000 inyari kugaramia abana abange baruete Nyamira mbakuru efisi county bango ye county ya Kanera abana bali bande barayo bale sechi school echi chinde chire boarding schools na barabu toteme kubeka okoboko gwite kiasi twarwe besa no ni siringi 10,000
10 chiagenda oro gokonya abana baitu kia bari kiri nakio gisakuto gotigense ntuji noro gendo tore mbaroro ngaki abone nereye tutaba konya tingoja kobakonya ikinde kiragere njangere gokonya ababura kabaito abantu baito barenze besu kibache igoro egere kero gwata abantu bari chitakiriere peta kugabana kugwekero gwata abantu barenze once ipi bago no wate yes mbiore na ndo tolibia right mheshimiwa Ndoche nigo ebiro bito bigendrete gutumunyokia kigima kolende briefly na igunga abantu bano thumugirango mbane you pay them a visit egere mukwanirane mutebanie na boigo munyare koba mogosemanie yemo aseyemo igo I hope nga you will see on that and you will pay them a visit. Alafu there is a concern here eyo naganero okwandire just briefly ange for a minute or less egere noyo nere obaga kuyatora nere time kabusa kulende aigunga kwa mwireniri agotabanga Nyamira County tebwati a dumping site otebirenga obugundo nigo bugutyoka kirase kira chinsemo nigo chibwate obugundo banene umanyire ko ruoboriri aye mibango kyora twale oisokoba omugavana bwe county Nyamira anene kubwatikana ne dumping site ime ya Nyamira na boigo kwene kibuna obugundo obwo mbuli kogenda gutyoka kirase erikwane kinga e county ya Nyamira nkorabere aya nande naranere orwe compliment yokoteba if we implement this manifesto to the letter Nyamira County could overtake Murang'a County and Homa Bay counties. 13 years down the line, no stadium in Nyamira, no bus terminals, no tourist attraction sites is a big shame. Let Honorable Engineer Kemoni sort this mess come 2027. Eyo ne compliment yo morigerio yo mukurwa sechinsa muchiri cha Facebook. I hope nga kwa ibule buna abere kagoteba. Yes, maybe you can respond on that concern as maybe to chiko ikomwere. Mbia muno to teba nigenda utara Nyamira gwitira na tebe nte tuchagire ndo bwangu nite nigenda utara Nyamira muntu mugirango nigenda to gochoro oyo mona na teba bia sera ali ni bota wana kadang bale se foundation ya ngo konya na ikirale sera na rikuru wake juice nalenge magonge yere not mugirango nalenge kebabe yere not mugirango nalenge itibere not mugirango igoti inje tumbo tuba gosi ndonsi sengo Nyamira ne account mbwedo kunyama ya kurume baka krasi talikona go chakote bwana muntu naki nali ngende tengero gita iyo igo ningendre na ningendra go chanot mugirango na chirali samba na chiri butinianda na chiri egekonge na chiri mawawa dino ja sena thire ne chukura chitaraika mondo le boli bosino bosio ngokora mangana sia sabono ngokwana ine professional ngo ningenda okora ngendo kende ningonye tabana kuri binyoro biri balina konyere tindi kono kokwana mangana yese oyo nyu maita na maite ngendo kwajire kenene pi na chakira goteba chitaoni chitu cha Nyamira tuchakire kebiri gogosa korwali chawe chirali lakini abantu bande mbakale bono bagoteba tutam timete tutam ngendo kinjena no kikame one time tingime tingendo ki ngendo mai tingiri na ki etauni ya ne Nyami kibiri go nere kinin ji barbara wacha warusi go lakini uzo kibiri go no go ikaiga wacha witu vinto tokoni twasangiririe bango twabikire para igoro bigi jeto njiri goita gari jeto njiri goita bonje shuniero ana omuntu mambia gotacho ana omambi accident igoro twamana tawono nari togoja gotatua vinto liko bitatua kera abantu bakure to bitatue wono iga ugo turumbo kamiruka okongo na obara nango na wateba ugo jakaro kamboro na tewe chitauni chenzi miti bata bakongo na ende na chete bakano chibi chanjire to kobeka wono na rachi bika na ro na uri muntu yota uri abata na uyo bora buwa chire Nyamire tayo kiri kuruararia njedi nyeroji endorujo no musunde ingese manifesto yana ibindo biro bire critical kwanza a dumping site chitauni chitu chonsi ipi imbegete mikakati yoko tuare seba ko irowo chabu na ndenga ibo ko ba recycled wose bo ko sambero ikigo keve number 1 eyemo asenale ndengere tumaita bantu maji tubero robo chabu ikaunti ne bwate emigonda ekorukwe yabo ine rondengireti yende nera abantu bairire yenere tigalite to identify eri range ne town chitu ase toreirobo tutwale dumping site ngena dandora era sare agiya etali interfere na abantu n'ibintu bitu togore kigali
chigusangirira obuchabu obo chiachiraga tubeke machine ali plant egosi obuchabu buri tokunyara gosi egere obuchabu mbu accumulate bobe toxic boita abantu baito kare kurende korowese gases chikorworo ekerna akorire ebi naboko yagitauni ekitito bono obakungu bwaruro obuchabu obusabe bwabeiro abantu ngokora bale biasara ngendo kende ndengereti ndubwate ngendo tokoroka sewage treatment plant azokurusia mache kartu tutimira mache onsi bichitauni no mate jira amache chinyomba njire in safe contained amacha sanara go soka enda chuko igonya mira tubwati bintebi tauni chetu njubwati binte ninengere tunyole sewage plant asa macha ali tokurusia west water na storm water era agenda to purify macha ayando torusie west yo na tunyaire ni akole bintu binde na modern society sikokora bose tali kunyarekana amacha ya sip aba egendo kire clean totaranya ririsi achoini kogende se environment yeito ebi ebintu biro bosi priority se manifesto yane wikabikoleke ndoli ujo kona injerete yo tauni chetu jira akini nyole bintu rabi address igo nindengerete sana wetere siwe reorganize Nyamira sewage and sanitation company to meet the standards chirichiwendo kolega asiya samangana sewage and treatment as a dumping site nindengerete chitoke ese megonde litoran ya serikali ya Nyamira toreiro bondo edugende kyo molinda dokoro wekotutu ale public cemetery ni Nyamira na tana kwanga bantu bale bago chabasira ba be kuchinya gitari chito lakini tutamaetia banyana abantu banyole taxi na abantu tutanyale we identify mbarabu ngera tunyole stokwira twababeka sekero rochi tobwati nonye sokwira omonto nayo reiro omonto motinde koro mandu chuligereri kerote tukwira noro tobe eso society yebangete kero giachire tuluja no sale bintu bitu alo talire ke mirankero ekacha yitiri ngiye ko tunyebeke lakini gwekeni tuenda gusuka ni chichamichinde chikogenda no genda na Japan bonoiga Japan aba Japan balengense lero mbabigete isokole momo chere ni gari asogoje kwa tupumisikera ni gari na wango toroseli chigari tokura butukumugaso tubagenda no enkenya rabuto goikera togokora ebintu ebingo wate anto bamente ebintu ebitegete omonto wate vision wate courage utategete amagana yo koragera igendo twatwalire no koragera mono Nyamira koragera kuri gweka togosire igo kingoite ebintu ebi kingo bega chibese cyo bokurumi chigorwaji kwenda burunge dochitange na bekire dumping site na bekire public cemetery na bekire sewage treatment plant Nyamira kulingana na wananchi na baroboroje ibiro bimuhimu sokoroche town chetu cha Nyamira mheshimiwa Ndochenga ebiro bitu nigo byatumyo Kristana kolende in 30 seconds mwesh do you support Matiang'i biamono 30 seconds biamono egindongo tawaneke bono iga serikali nero morai wensenaro omwana itongo boli ale chukura okoroko mheshimiwa Matiang'i na natewa na onde chubiri njerete yonda abe nyomba ime ntali go support no nyoro nimboro nyona gento tokorgo ntoli koragera twense igo gendo tawaneke I fully support the candidature yomwana ito gendo koroko ngote wangelina ki walia baraibando tukuligi birogo balense yaye obo governor obo bunge obo MCA ta basokora kakiagana na Kemoni yare Kemoni na bananchi babe na bara mamo tagete ta basokora kikiara no mo MCA nyarebe wonsi pi tigaba ikiesa bananchi bamwe ebiongozi yako kolega sana baro asante sana mwesh Ndochenga nigo to wochiko ikomwelio asengencho yebiro mbye mona asengencho wanja usanga na Getembe TV kolende in 1 minute na bogo saba chikura na bogo saba umuntu go Munyamiro go ekura elio nera ko inyole kam 2027 kolende in a minute kwana no muntu go Nyamira omusabe ekura yago ekero to gukora yes please I proceed sure imbiyamono sokonga libageri okora program ye igendo ndaitawate yando banyamira ndaito kubakira mbiyamono asi chi challenge kirimo gwetera Nyamira gukora amagendero ese binyoro bito
Kimoni nabanchete Kimoni otarire Nyamira namaita bakongo mubwate Kimoni mwamukwanire mwamotebire achabe solution ya Nyamira tali abagambere mukore gasinere egero tutuwa bakongo tubwate Nyamira gona ari kwirali bageri kubakikishia abantu baminto abantu barabona bateba Kimoni tali goja kwabese chikura Kimoni na akare chikura chore Kimoni gyanke keki yage tali kwara oli mumwete mono na Engineer James Kimoni oli osomiri abana ese binyoro bitu oli obayikirange kere mukolera ne kere mubwatamaya oli obayikirange ekere mutagite kwira abantu baino kinyagitari oli mwabeire mugotara nero kinire tari mumuroche no mwana ino oli mwasomiri omwana ino omuntu kawaida ino obeire okiniro ikirari egere alente obumanyi buli bwaye none isheri yaye achaba korere gazi torosi Nyamira tubange Nyamira tubeke serikali ere inclusive kero montaro chiyomba chiyonsi picha Nyamira chiro chitagete tokora magendero iliyogirisire obo rutibosira mwana uno kuyake bikubasire egerende tomolembe naende tonyare ko chenji enjera tokore biasara bitu bya siasa abana baitu tobaligeri kigazi tolende chi industry tolende nyagitali chingia tolende bulimi obuya iga abantu baminto nare ko basaba njene manager jitini mwana siasa lakini constitution ya Kenya wote wikwetere siasa umana wikowe manager Nyamira ngakiti tete manager tete geti mwana siasa tete geti muwakili tete ko bekabobe geti manager omuntu motoereru othi manande okore gazi omuntu gwiko ogosesera iniye Engineer James Kimoni teme sutie tugambe Nyamira tuchenje Nyamira tolendo borabu Nyamira tutiga machari Nyamira likali rube wata chikari chino pio box mumaite sabantu baitu baruete bari basino okore gazi asante metinye tano tutigane nero tutegitobora yubia Kimoni resolution ya Nyamira biomono tenya sana ko basisi ntumerana chinga chinde se binyoro bitu bya Nyamira na tuendeka kumerana sasa wasisi. Asante sana mheshimiwa, tunashukuru sana na yo mwanchu muligereri mwanchu mutegereri asante yabene hasenye nchu wanja gusangana Getembe TV na bwego Getembe radio bali bonsi ntabwa desemeseno ngosabo kwabera hasenye nchu yebiro tingo bwata simicheno kurende aye n'umuntu mana hasenye nchu nigo ogendere gusangana itu mwishimbiye mona hasenye nchu wanja gusangana Getembe TV na Getembe radio nande ngakiende katuranyoreri baga ntukurangerie elio tugendere gusanga anenekero gendere gukwanira abantu bago banyamira gende gutwara ubuliri borobya gende gutwara obotegariri borobya nambye manasenye nchu wanja gusanga n'engambo ya Getembe ncho nigo nkuru kwa Ruth Kemunto. Right, asante. Ne, nubwo tukoreye